Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Maske sithethe ke ngomdlalo wayizolo apho ke amakhosi ebedlala pha neqela ke leStellenbosch baphulaphuli, yaphuma ke Kaizer Chiefs ke ku-round 16 ikhutshwa phaya ke liqela leStellenbosch ku-Carling Cup. Yalahleka ke cup yokuqala ke kwi-Kaizer Chiefs ekubeni sijonge ne-league le ngathi ke akusekho nto bangayenza, sisajonge okanye sisenexhala le-top 8 uba ingaba nabawungena na kwi-top 8 nakule season, ngoba ekusingathi laa mdlandla bebeqale ngawo unemibuzo kune-questions ngawo. Masingene ke thina senjenje. Kuyacaca gca baphulaphuli ke okwekati emhlophe ehlungwini into yokubana eyena mntu phaa ebekhowutsha into enengqondo ibe nguNazarethin Napi, ngoba nangelaa xesha ebengekho ethathe ilive ebheke kwinkosikazi yakhe, washiya phaa esenza imiyalelo, babesenza imiyalelo kaMr Napi aba bantu baphaa kwiqela leKaizer Chiefs. Bona bathatha udumo lokubana ngoba babehlele ebhentshini kwangathi ngabo abaphumelele isiKaizer Chiefs. Yayingangabo, yayilantuzana, yayizi-instructions zikaMr Napi ezi babezisebenzisa, ngoba uzawuthi ukujonga yayisisikimu sikaMr Napi esiya babesisebenzisa. Futhi ke loo nto ubuyandiphikisa, icace caca uMr Napi ephuma Kaizer Chiefs emka kwathiwa qalani yeni into, kulapho babhatyaze ngaphezu koba bekusenziwa, babhatyaze kakhulu, babesabhatyaza ke nangoku. Umbuzo ke umile, ingaba nanina niyabathemba na aba baqeqeshi bayi-2 baqeqesha iKaizer Chiefs baphulaphula? Ngaba nanina nishayo into yokubana aba bantu baza kuyithatha iKaizer Chiefs bayise kwi-direction erayithi baphulaphuli? Ngoba aba bantu babezi-assistant coaches kaNapi, into ethetha ukuthi bebephila phantsi kwemithetho kaNazarethin Napi. Uthe sokubashiya ke ngoku wathi qhubekani ke nizenzeleni imithetho, ababhatyazi yeha. Ithi le nto baphulaphuli ke izolo kutheni bangazuyazi into yokubana xa kudlala i-knockout unelungelo lokutshintsha ama-reserve ame mangakanani na, ngoba unikwa ama-reserve ayi-5 kwi-knockout, kuthiwa ke uzotshintsha ngaba bantu, kodwa xa sekubheka ku-extra time uzoba nomdlali oyi-1 ke oyokwazi ukumtshintsha. Kutheni bona banganalo le nto kuthiwa i-game plan, bangakwazi ukuyazi ukuthi benzani namhlanje, badlala ikhaphu enjani, asidlalele igame ngosidlala i-knockout. Xa sidlala i-knockout yikhaphu ephela ngoku, funeke ngumkhulula jezi, into ethetha ukuthi intonga zakho obetha ngazo, oqula ngazo, uzikhupha zonke ku-knockout. Awubi naplayer ukuthi uyayibeka uyayifihla ukhupha kwanto ku-knockout, ngoba zube unalaa nto ithi ngoku ndisebenzela ukubana ndiwugqibe ngoku umdlalo. Ngoku isizathu sokubana ke senze le video ke baphulaphula into yokubana yindlela aba baqeqeshi ke beKaizer Chiefs baqhuba ngayo, benza ngayo. Kwayizolo ayikho laa ndlela benze ngayo phaa baphulaphula. Ewe, ayikho itim engabethwa, kodwa ukubethwa kweKaizer Chiefs ke kunemibuzo phaa izolo uba ingaba na aba baqeqeshi babini baselungele into yokubana bangakhowutsha na iKaizer Chiefs. Andizungena kakhulu emdlalweni nakwi-performance nantoni bisenzeka, ndingena phaa ndigxininisa kubaqeqeshi ababini ekuthiwa mabaqeqeshe iKaizer Chiefs. Umbuzo uthi ingaba na baza kuyimela nale nto yokuqeqesha iKaizer Chiefs? Ndifake ndive kuni ke baphulaphula into yokubana nina nicinga njani. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.